avokado, jaje, 2 velike žlice suncokretovog ulja, ...350 grama glatkog brašna, odvojiti tijesto kuhačom od posude, ...50 grama brašna koje je ostalo će vam trebati kasnije za razviti. Ostaviti samo 5 minuta da tijesto odmori. Promjer je 50 cm, a debljina oko 2 mm. Ostaviti da se suši do upotrebe. Podesiti prilično jaku vatru. 3 litre vode, ekstra djevičansko maslinovo ulje. Oko 80 do 100 grama pršuta, oko 100 grama dimljenog lososa. Ja ga volim kratko popržiti, što i vama savjetujem. 1 do 2 minute. Možete dodati još malo istog ulja, malo mladog luka, pržiti kratko oko minutu. Oko 100 grama šampinjona, ja sam stavio smeđe šampinjone. Kratko promiješati pa dodati 15 grama soli u kipuću vodu. Nastaviti par minuta da se reducira tekućina koju će pustiti gljive. Dosta listića peršina i 2 češnja češnjaka. Pržiti minutu. Malo bijelog vina do pola decilitra. Manja tikvica. Nastaviti 2 minute. Dva i pol decilitra vrhnje za kuhanje. Papar, malo muškatnog oraščića,
Opcija ako imate malo provansalskih začina. Promiješati minutu, pa dodati čak 3 decilitra vode gdje su se kuhali rezanci. Kratko promiješati. Tjestenina se sada kuhala sveukupno 8 minuta. Nastaviti 1 minutu. Po želji malo soli po ukusu. Peršin, parmezan. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za stvarno veliki broj tjestenina koje sam pripremao, ali i drugih sličnih jela koje su baš dobra ideja za ručak.